Titiang minakadi MC, MC. Nah, adi MC. Pinaka pangénter acara ngaturang parama suksma sané wau panglingsir titiang drika sampun prasida mapawarah-warah, inggih pamargi sané sampun mamargiang minakadi nganggepin minakadi pamargi pulapalih yadnya sampun prasida mamargiang antar labda karya. Inggih wénten sampun siagang antuk pasuguh minakadi sampun kacumawis drika ring genah sisi kauh, durus. Makasami inggih lelengan sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih durus unggahan minakadi pasuguh amatra. Punika taler wénten linggih minakadi Ratu Singgih Pranda makasami lugrayang ledangang titiang. Pradé wénten cauh-cauh iwang atur tawi pabuat sané nénten manut ring sajeroning pangarsa lan pikayun titiang nunas agung ampura. Napi malih ngiring niki lingsir titiang. Niki wénten nggih, niki wénten tur dané pemangku. Dané pemangku, taler niki wénten niki Agnes Monica wénten niki. Nggih. Niki nggih, ledang. Pokoknya magejaran. Magejaran ya, nyo. Pokoknya artis. Pokoknya raga pir pradé sané wau sampun prasida, taler niki sampun taler wénten penonton sané ngunap niki nggih. Durus nika wénten sampun prasida. Nggih. Nggih, Banjar Sekan Gong taler, nggih. Titiang ngangganin sang adué karya taler ngaturang parama suksma dahat ring sapangrauh sami. Wah, ring sapangrauh. Sampun prasida minakadi nagingin, minakadi paregep, minakadi wewali. Nyangkepin. Nyangkepin minakadi pamadi éling-éling yadnya. Nah, karena kéné, ada nih Bali, apa ngawinan Bali? Apa ngawinan? Bali nyinaran wali, wali nyinaran yadnya. Yadnya anggo raga ngajeng setotaning jagat Bali. Benar. Itu ané adan lumrahné. Iraga dadi wong Bali, pang prasida ané madan apa dadi senuwuh wong Bali. Apa nih? Ba harus iraga nawang aksara linggih ba kelod. Kelod. Ini nak nunas ajah-ajah nih, Aji Baskara. Ba kelod apa nih raga perlu pikir dadi nak Bali? Apa pikir? Dapur perlu raga pikir dadi nak Bali, oh, iya. Pemilik penciptaan Brahma kelod. Apa nih ciptaan? Ekonomi raga pang dadi pikir sing malu. Disubané raga berpikir masalah ekonomi, ba malah raga ekonomi, mara linggihang kaja kedong simpen, aé kaja. Ah, mara dadi ba. Ba. Oh, angasta, angasti, angapci. Benar. Angasta memberikan menentukan tata letak, angasti memberikan bentuk, angaci, ngaci karang. Benar. Tuh, kalau harus dadi pikir dadi nak Bali. Sing dadi ulah awak. Sing dadi ulah awak. Kedong pasimpen, jang ditulak kaja, karena di kaja di kedong pasimpen, apa nih simpen? Apa? Linggih rambut sedana. Nah, mara raga ngitung-ngitungan di madan lo. Lo. Lo, lingga linggih. Linggih patutné raga lingga linggih, pang sing raga kanti joh bumi, raga maturang. Sing tawang ané malingga malinggih di pekarangan raga, nyén patutné malinggih di pamrajan. Pamuningan. Nyén malinggih ané di madan balé adat. Pang tawang. Di gedong ajel nyén malinggih. Pang tawang konyangan lingga linggih. Mara dasang adané I di tengah. Iya. Iraga ané dadi manusia, siwa sekala ané dadi manusia jagat Bali. Teton wah iraga jagat Bali, iragalah orang Bali yang perlu madan nawang ngajegang jagat Bali. Suksma untuk pawarah-warah Ratu, taler kapica titiang minakadi parekan, ngaturang minakadi ayah-ayahan. Karena yén ci sugih ban arta brana dadi ci ngayah aji arta brana. Nah. Walau ci sing ngelah apa-apa patut ayahan. Nah, kebisan. Kebisan iraga aturang. Nah. Pang prasida raga dadi jadma pang bisa dadi parekan. Parek nyinaran paek, paek nyinaran linggih Ida mangda prasida paek nampakin minakadi suryan cié ini. Pang prasida nampa suwun minakadi karahayuan iraga. Nah. Jadi sami rahayu. Nah, inggih, wantah punika titiang prasida malih pisan yén pradé wénten iwang sajeroning atur lan pabuat titiang nénten manut ring sajeroning pangarsa lan pikayun, titiang nunas agung rena pangampura. Kadi rasa kantun belus baban titiang, kadi rasa belék kantun baban titiang, prasangga purun titiang nagingin minakadi pangilihan rahinané mangké. Badung Mangupura. Kirang lantung, kirang lantung. Kirang langkung titiang nglungsur geng rena pangampura. Yén wénten galah sané tiosan malih, ngiring sareng-sareng mangda prasida ajeg minakadi seni lan budaya Bali. Yén sing iraga nyén buin. Sira malih. Awantah punika, prasida titiang aturang, maka wasana ngatur titiang puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sukses.